Rongpharpinpo karcho arni Rongkhang Rongbong Rong Arak along karchopon. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang Rongbong Rong Arak along Rongpharpinpo arni karchopon mate Rongbang Sokthon arni kapamanpon. Labangso arni Rongphar atum an chingrumsi Jangmi achiklo 23 arni Rongkhang Rongbong Rong Arak along Rongpharpinpo arni karchopon along Rongphar Nokhum RNA atiripi amaiphu Sar Hemari Rongphar lapen kongchunbang Sar Sar-ik Rongphar ahin pen Rongpharpinpo karchopon alamthe mei along than pachinipon. Lapen man pen kedo aluhi sarpo atum Medical EM Sar Sorja Rongphar lapen Sar Hetsing Rongphar, Socheng MAC Sar Daneshwar Rongphar, APHLC kongchunbang Vothatlangso LAC atum chetongdun. Lapen Rong Arak along kedo Rongphar Lindok, Chinthong Khanalong atum aphan man pen kedo pen ongdung arat atum chetongdunsi karchopon lapen ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen Karbi Anglong Nijang, Karbi Anglong Thoi Inglong kedo Rongphar atum puthot annual meet nini apharman kepadoponji aphanta Rongphar Nokhum atum atiripi pen pherangke atum aphan pachinidun. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Kep pensi bang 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 bang. Pini ke kalang lo. Je ilitum Karbi akhei, isi ajutang, isi ajutang barim lo lake. Rongbang Sokthon. Kalang angbong ke ilitum laso ajutang abang ke, ilitum Rongphar Nokhum ban Rongphar asor ke le katine kali. Ilitum Karbi kurphok, Karbi kurharu kursuri pusitame ilitum katine tang ajutang. Pinak, kue phi pusitame ilitum mathalo. Labangso ajutang pusitame ilitum pereng ponthunang, aso si pangpang ponthunang. Labangso katarlip pen pirthe ilitum Karbi, Karbak angbong an pusitame pachini thunang. Asa aputhak kamatha, labangso akemang pensi nelitum labangso ajutang abang ke. Janon nelitum si dori bom bang bom klem bom bang bom. Sonsi pini an pusitame an bekeng beri kangli kangthar apor ahut pusitame nelitum beri pusitame si pachun pon. Pen non nelitum ephrang along pusitame nelitum un an bor-i kirsan pen pusitame laso asai nelitum dengpon bomji. Labangso aputhak along pusitame nangtum pen chenglok, ba nelitum akorte muti, kadokave aphan pusitame chonirilo, labangso along pusitame nangcherap nangchetu, alir acham, alon binon nangpedungji pu aphan ning the pensi neli Karbi lo la Rongphar Chingrum Amei, meiphu hisap pen neli kardom pajirsi, Karbi. KAAC Secretary Mukul Kathar ACS alam ke aputhak Karbi Anglong SP pen pherangke amei kephapon. Pini niphai 24 Jangmipo ningkan 2023 pini tongsekot pen Karbi Anglong SP asai hem along KAAC Secretary Mukul Kathar ACS alam ke aputhak pherangke amei kephapon pen lamthe klardak pen kethanpon alamthe lapuson henlo. KAAC Secretary Mukul Kathar ACS atipi pen lamthama kachepholok pen ajok FIR kipipon a case number 43/23/ section 341/323/506, aphi 2 Diphu Police Station 44/23/447/294, A/506, IPC 25/1, A/27, Arms Act aron ateng pen a case dengponlo puta than. Lapen Kathar asangho ke-avek adim along hele amu imu longponlo lapen heleso revolver ta longponlo puta thanpon. Non amat KAAC Secretary Mukul Kathar ACS aphan kenep kangnangpon asai ke dengpon longlelang seta kiri katarlip asai abang ingtonponpelang, lasi abirta kelong ateng ke Diphu pen katjuisi Guwahati si do pu anke abirta longponlo pusi SP pen pherangke amei along thanpon. News report, Karbi Anglong News Channel. তেখেতে ঘৈণীয়েকে তেখেতক মিছবিহেভ কৰা বুলি দিছে আৰু এটা ফায়াৰ কৰা বুলি দিছে, এক ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰা বুলি দিছে। দাবী ভংগী কি? মানে, আছালটো মানে প্ৰায় হৈ থাকে বুলি কৈছে নেকি? এজাহাৰ? নাই, এজাহাৰ নাই কৰা। তেনেকুৱা নাই। নাই। সেইদিনাই কৰা বুলি কৈছে। ইণ্টিমিডেট কৰা বুলি কৈছে। এছল্ট ফিজিকেলি কৰা নাই, ইণ্টিমিডেট কৰা বুলি কৈছে। ইণ্টিমিডেট কৰা বুলি কৈছে। আৰু এক ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰিছে মাটিত। Sister in law আৰু আমি সেই বুলেটটো উদ্ধাৰ কৰিছোঁ ইতিমধ্যে, ফায়াৰ্ড বুলেটটো। তেওঁ sister in luck assault কৰিছে বুলি কৈছে গাড়ীত। হয়। এই গোচৰ ৰুজু হৈছে ইতিমধ্যে। ছাৰ, গোচৰকেইটা কি? তেওঁৰ বিৰুদ্ধে কি কি গোচৰ ৰুজু কৰা হৈছে? তেওঁৰ বিৰুদ্ধে গোচৰ ৰুজু কৰা হৈছে আপোনাৰ ডিফু PS case number 43/23, under section 341, 323, 506 IPC। আৰু যিটো পিছৰ গোচৰ ৰুজু হৈছে, সেইটো ডিফু PS case number 44/23, under section 447, 294A, 506 IPC, read with section 25(1)(a)/27 Arms Act। হয়। Rovelson Teron hem pen barjoi amat theklongledet. Chokihola Police Station kaparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar Karlitang Thong Teron asopo Rovelson Teron kedamtang Jangmipo niphai 13 pen pini 24 arni anta methang hem chevangvedet. Alangli kopi koson pen tong kamathalone pini pen anke hopta isi ra niphli kechoktanglo. Karlitang Thong Teron lapen Karlitang Basa Kropi alanglitum asopo Rovelson Teron inutvet. Rovelson Teron alangli achor amen Purnima Phangchopi alanglitum asomar banghinilo. Rovelson Teron achor Purnima Phangchopi aphan pherangke karju pen nangkachethakdun ke kedamtang arni pen anta thangnat kachebohong kacharvo ave. Alangli kedamtang niphai 13 arni hem pen barjoi amat pini arni anta donra poriyal chepho chero adim anta khobor che-en nangji adim anke birta che-en laplo setame alangli nahok ta kedo kedam adim chini abang avedetlo. Lapen aphi methang arong Vophong Asar, Rong Asar, GB aphan setame khobor pidamlo. Lapen lapu Rong Asar aphan pherangke karju pen nangkethakdun ke lapu Rovelson Teron achor pen birta nangpisi menmen Vophong Asar rong amekar do-an aphan birta chepisi chepangrumsi kiri katarlipji aphan don mekar melar do-an aphan kepariji aphan hukum pilo. Setame pini arni anta tebok terai alom anke kiri nangji adim anke riponbomlo. Setame ketheklongji aphan ke asangtar thangnat angthek thekponlonglelang pusi Vophong Asar arong GB Raj Teron ahin pen than nangpachinidun. Non abangke ahem asor lapen Rong Asar GB atum pen pherangke athengno nangkachiningridun ke mapak amonit le theklong abang do chini abang do aling setame methang ahem along achor asomar lapen methang ahem arit nangpachihumri longvek tha pusi pherangke athengno Rong Asar lapen don mekar atum lapen ahem asor lapen donra poriyal atum pen kachiningri alamthe nangchepaklangdun. Rovelson Teron lake arta 30 an dolo. Lapen Rovelson Teron bihek pen lapen non piso some endet penta alangli kedo kedam a-ot adur mesen pusi penang an atum chethanpon rinti. Lapen alangli hem pen barjoi ahut pusitame alangli rideng sitame phone sitame ave lapen amethang documents haihui sitame cheponpe. Non abangke konat tong kedo kedamlone amat ahem asor lapen achor asomar atum poriyal atum kedo kedam kachiri aduk dopik hangjanglo. Manghu mangram anpinlo. Non abangke achor asomar atum abang kecho move kejun move pen mekri meklang pensi dothak nanglo. Lasi majok le theklong abang aling sitame ladak ketok screen a phone number along nanghumri vektha 6001599862 pusi kachiningri padikrim anpinlo. Koilamati pen M Milik, Karbi Anglong News Channel. To ni nanglitum ahem la, hem aripo abang, hem pen barjoi pu komantu pensi hem pen ni barjoilo la? Chu hapta Bristi arni kangsam pensi barlo, arni san baji 4 ra chitim lon pensi hem pen hem ta. Amen koson ne? Rovelson Teron. Arong ke? Arong Koilamati Vophong Asar. Te nangtum pini hem isi pu chebohong chingchek koson do ma? Thang kechebohong chingchek ta ave, non laso dak ke. Alangli along phone do ma? Phone ta ave. Phone ta ave di. Adap si dam ma, arni sam si dam ma? Arni sam, atarik ke tarik 13 arni kangsam. Nangthan kang ma, nani damji puson? Neliphan nangthan kang ke arphek kelang amin si nangthan tekang ma, hem pen dam long ke. Hukurbar adap ta pini tuve ajo gari along tik dan isi nangli derchet bom ma neli ta an di tekang ma adap hajira barju. Te nangli men ke son ne? Purnima Phangchopi. Te la alangli ke pini kedamji adim nangthan kang ma? Nangthan tekang ke la arphek Long athe nangkelang pen vang ke la than kanghongji pini ali pen sang than kangchok. Osomar bang ko-an nangtum? Osomar banghini. Te nanglitum ahin pen kopilo puji alangliphan? Alangli nahok le do tame amethang osomar, methang achor hang chematha, chijinso ra, prapjin te hem nangcherap aphan chuningri. Majok le theklong tame amethang hem along an alangphan kenep dun pen amethang hem an pavangji aphan chuningri. Mara to chini meme alangli konatsi kedamji pusi nangtum meme kamatha dun? Chininedetlo, arju anta arjulaplo, nang chini thekthedet. Te nanglitum la adon rap hem anta arjulo ma, birta? Arjulaplo, chiklo parin param an. Alangli me kedam meme di mata tum ke khobor laplo non ke, ha? Nangtum chinine di. Chininedetlo, nangtum ri anta arjulaplo, Rongre arong ta arjulaplo. Anke kedamtang Bristi pen pini an ke ko-an si nangdela, pini hopta isi seremlo? Pini an ke hopta isi ra nipli choklo. Atarik ke tarik 13 arni nangsamse dam, pini an ke 24 arni. Te labangso hem chevangvedet aphuthak nanglitum la methang arong agaonbura mate rong asar along nangtum birta pi-amlo ma? Rong asar along dam-iklo, adap si kedam ni. Te rong asar pisi labangso along nangpudun nangtum nangkedam ma? Rong asar pen nangpudun abang ke lapu ri nang khobor bom nang pusi pulo he. Kephone WhatsApp along anta pilaplo, lapusi ribomlo pusi nangthandun. Te non amat ke alangphan ke police station along sitame nangtum ke birta pipelang di? Pipelang. APHLC atum pen Tarapung ahavar along mass joining kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar along APHLC atum pen mass joining amei kebi pon. Bangso mass joining kepaman pon along BJP, Congress, ASDC, MNUC mate independent 38 ahemtun atum APHLC along chepa-okdun tanglo. La don 38 ahemtun pen ke BJP atum si APHLC along chepa-okdun ke-ong. Tarapung APHLC mass joining kepaman pon along Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse, Rajesh Tisso, Mondor Sing Ingti lapen ongdung APHLC along manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Lapen Tarapung ahavar arat seta ongdung chetongdun. Tangte Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse, MNUC mate independent pen kevang Rajiv Bey atum kaningje alam arjusinang angton pen. Duarbagori pen JS Langne, Karbi Anglong News Channel. Itum la APHLC amei along nanglitum kedamtang kaprek asong dolo tha, nangli pen kopi aning kedokde pensi nangli pini la APHLC asong along nangkejoin nangli klardak pen lam than tha torat ateng lo. Choro parpiklo, neli aphrangsi ke neli ke Podomphur amuda kevan abang lo. Sitame neli ning kachingsamse thepik khangjang, athema khei ahotur asonsi neli theklonglo, lapen ajok ako neli kedamtang angbong ke MAC ahut abang ke neli ke bangphu keli kelong abang ke Devin aphansi cherapdunlo. Sitame nelitum ke vote kejok arni pensi labangso box along jokdundetlo. Lapusi neli ning kangsam thepik khangjang Karbi Anglong aphan kacheraikom ke, Karbi akhei aphan kacheraikom abang ke APHLC atum anvetlo. Lapusi nelitum abang ke ning chitheklong dokok pusi nelitum abang ke APHLC aphan kenang dokoklo. Ladak chepa-okdun pensi nelitum abang ke khei aphan kachesongdunji aphansi pini kachepa-okdun. Acha, lahelo. Pini nanglitum chepa-okdun along don ko-an ahemtun si nangtum chepa-okdunlo? Nelitum asong pen an, songve pen an abang ke nelitum ke don 50 sose an do. Lapen akaprek BJP pen tame do, Congress pen tame do, lapen ASDC pen amat tame do. Sir, da pini nanglitum la Tarapung along pini nanglitum kevang cheng lapu ya lang ma, mate aphrang la nanglitum vangbomlo? Oh, dak ke non lapu Hansik sangho atum pen chenglok la alanglitum ke kevang cheng langbom. Seta neli ke APHLC meeting kali sitame Tarapung arlok abang neli vangbom. Aphrang pen sitame dak kaprek kaprek program dak kedeng pen lapen dak jirpo jirpi am nangchijui pen hedi. Ata ante nangli, neli nang arjulang sir, mane nanglitum la pini ko-an nelitum Tarapung arat keduk kesung nangli tovar pen chenglok kadokave me lang kave lapen hem rit sitame nangli theklonglo lapen kedam kevang kadokave kesung angbong pen nangli theklonglo, nangli la jongsi la APHLC haidetlo pulote nangli Tarapung arat aphan kopilo ning theklong pen nangli kechak kangji? Dak pini itum Tarapung ahavar kevang abang ke isi ke meeting kevang jongjong mate dak nangkejui aphan itum kevang kali. Isi ke nang survey lo, lapen laso report ke nelitum ke mo Central Committee meeting sitame itum paklang ponpo lake. Lapen ke laso report ateng pensi mo ilitum dak MP, MLA ba MAC sitame itum hailo pulo tangte laso report ateng pensi dak abang kam paklempo. Athe 1951 Mikir Hills District dak senglo pu pen ke dak Karbi Anglong arlo East West puri damlap sitame kachingthur nahok ta ave tema, seta La Borpung, Tarapung lapen la Dolamara laso ali chiklo thoran laso ahavar ke pini arni an sitame sangti arlong atovar pini arni anta avelang. Penang an adim abangke tovar ta keheno thulo keselam tangta. Seta la Borpung Tarapung ahavar, Bithilangso ahavar, mate la Dolamara Sunchok an abangke tovar pini arni an sitame. Dak ove ko-an dolo monit atum, ningkan phokep soselo dak Karbi Anglong district along tang seta pini arni black topping aphi alam lo, dak tovar along sangti arlong anta avepin nang. Lasi langdamlo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council along non Team Karbi Anglong BJP atum isi a-failure ke lahelo. Pen Congress dak ningkan krepho charilo isi a-failure ke lahelo. De alanglitum council a-budget akror akror kedeng pen alanglitum kopisi laso atangka keklem-ilo. Non itum development theklongji pulo tangte nanglitum Bokajan damnon, Uttar Borbil Howraghat bithe damnon, ba hala Kopili along damnon, PGR, VGR along kedokok angtan pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum, Bihar pen kevang a-refugee atum asi tovar black topping pen chenglok, Jal Jeevan Mission kejun alang pen chenglok, street light kadokave lapen me lang anta me atum asi kejoi pier. Ta Tarapung ahavar aphan pi ingtungte. Dak black topping mate dak kachingthur pi ingtungte chot kali. Non abangke la Dolamara pen la Tarapung ahavar la Chiklothor la Hidiso Langlokso ahavar an abangke non abangke Tiger Reserve, Elephant Reserve, Sensitive Area Zone lasonsi non selamla. Pulo tangte Sixth Schedule angdengpi ingkoi paragraph 20 pen kechetongte pinlo. Sixth Schedule angdengpi ingkoi paragraph 20 along abangke lake tribal area pulo. Tribal area pulo tangte tribal atumsi kedo nangji ahemphu lo. Tribal atumsi kedo nangji a-rights dolo dak ke. Dak ke ingnar teke atum aphan kapadon nangji akam ave kente. Dak arat aphan ke teke ingnar pacholap nangpo aphansi non abangke Team Karbi Anglong BJP atum abangke lasonsi mathadun rong ason lo non abangke. Lam ethe ta ningje non dei. Pini arni an sitame dak Tiger Reserve pini keklem long sitame. Lahelo, lasi dak arat atum akesung ilitum theklonglo, dak tovar ave, me ave, school ave, lang ave, hospital ave, dawai imu kechonam aphan ave. Lasi la kadokave lahai akesung pen kepajokji aphan ke non abangke dak arat atum abangke aning nangkechethe lo APHLC aphan lo. Lapen alanglitum aning kachethe atengsi nelitum dengponlo. Lapen APHLC jongsi ilitum vanglo pulo tangte, government vanglo pulo tangte, nelitum ke kapachingthur paphrangji ke tribal area apotsi nelitum ke tribal arong, tribal ahavar si nelitum ke pachingthur paphrangpo. Dak tribal atum asi first nelitum pipo. Athe lake komane keche aphan kelang selet poli sitame Sixth Schedule angdengpi ingkoi alongsi tokdaklo. Dak ke tribal area apotsi dak kachingthur pen chenglok, sakuri bakuri pen chenglok, kado sitame tribal atumsi long paphrang nangji. Lahelo.